Оттон Диодорова Настя биэни сылларга сыллартан ыла адьас биһи соседка олорбуппут, ол курдук ити Күөлэрики диэн сайылыкка онно олорбут дьоннор. Кэнники Москваҕа олорон бараннар кэллэхтэрэ, онно хаҥа көрдөҕүм диибин. Онно Людалыын ийэтинээн кэлэллэр, оҕолор аҕатынаан кэлэллэр. Онно сытыы баҕайы кыыс кэлэн дьэ бары сайылык оҕолорун барыларын мунньан дьэ ыллатан туойдаран дьэ кэнсиэр оҥороллор этэ. Бары бииргэ сылдьаллар этэ, ону барылары хамандыыр этэ дьэс кини. Ити күөлэрики ити уулуссата биир уулуссалааххынан бына ити уулуссаҕа Сүрдээх элбэх спортсмен баар эбит. Николай Кириллович диэн бастакы боксердардан биирдэстэрэ өрөспүүбүлүкэ үс төгүллээх чөмпүйүөнэ. Онно буоллаҕына убайа буоллаҕына оскуола үөрэнэ сылдьан онноор Россияҕа баран туста сылдьыбыт эһэпти. Онтон дьэ кэлэллэр кэккэлэһэ буоллаҕына биһи улусана өгөбүтүөр буоллаҕына сэттэ уоллаах скрябиттэр диэн ыал дьаадьыыс онно эдэр сааһа ааспыт киһи. комментаторбыт. Билигин даҕаны сүүрүүгэ 105 сүүрүүгэ рекордун кыайан хатылыы иликтэр. Национальный станыыларга Николай Ильич Скрябин диэн эмиэ спорт маастара, биллэр киһи этэ. Онно да бары спортсменнэр этэ. Дьэ, күрэхтэһэн хайаан биэрэллэр этэ. Онно Петр Попов диэн эмиэ тахсан эрэр улахан тустуук таххан испит эһэпти. Ол, ол онно дьэ ити, ити уулуссаҕа дьэ лапталаан биэрэр этибит. Итиннэ кэнники санаан көрдөхпүнэ барыта спортсменна курдук эпти. Итинник.